Merhaba arkadaşlar. Bugün size hayvanlara karşı sorumluluklarımızı göstereceğim. Şimdi babamın hayvanlarla ilgili birkaç tane soru soracak sorumluluklarımızı karşı. Önce size şu köpek mamalarını göstereceğim. Sonra video göstereceğim. Şimdi bu köpek mamaları var ya, işte hep bunlardan bagajınızdan bulundur. Mesela kedi maması, köpek maması, şunlar gibi, salyangoz maması varsa ben de alırdım. Şunlar gibi bir şey alın işte. Yoksa dışarıda hep beslediğiniz bir köpek varsa o çok acıkır. Şimdi videoları göstereceğim. Önce sorularımı sorabilir miyim? Tamam. Ülkemizdeki sokak hayvanları nelerdir? Mesela böyle yaşadığımız yerlere acayip yakın. Komün hayvanlar. Tamam. Kedi, köpek, salyangoz, kaplumbağa değil. Ben bir kez süpermarketten gelirken bir kaplumbağa çok istiyordum. Bir baktım ayağımın altında kaplumbağa var. O komik bir konuydu. Ben o kadar diyeceğim. Hadi. İkinci soru, sokak hayvanlarına karşı sorumluluklarımız neler olabilir? Onları yedirmek, gezdirmek, sevmek, yiyecek ve su vermek, onlara yeni şeyler öğretmek, mesela otur, koş, al onu, ısır, onlar gibi şeyler. Diğer sorum, hangi hayvanları ev hayvanı olarak besleyebiliriz? Kedi, köpek, ben solucan ve salyangoz da derdim. Çünkü bir kez öyle bir solucan aldım ki 10 tane solucan aldım. Bir tane tenekeyi toprakla doldurup bütün o 10 solucanları düşürdüm orada. Lak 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 diye orada yuvarlandılar. Sonra da içine su koydum. Hepsi içiyordu gibi görünüyor. Peki ev hayvanlarına karşı sorumluluklarımız nelerdir? Onları yedirmek, onları gezdirmek, onlara yeni şeyler öğretmek, onları sevmek, ya da böyle kendilerini düşmanlardan korumak için mesela şunu öğretebilirsin. Son sorumu sorabilir miyim? Çok teşekkürler. Dünyadaki dengenin sürmesiyle bizim sokak hayvanlarına karşı olan sorumluluklarımızın ilişkisi nedir? Yani onlara karşı olan sorumluluklarımızı yerine getirince dünyanın dengesine nasıl bir katkıda bulunuruz? Çok iyi bir katkıda bulunuruz. Çünkü hayvanlar olmasa dünyanın bayağı büyük bir sorunu olur. Çünkü dünya zaten hayvanlara iyi bakmamızı istiyor. Biz de bakıyoruz. Ama bakmasak her şey büyük bir sorun olur. Mesela solucanların yerde kazdığı delikler, yağmur oradan geçiyor ama geçemez onlar girerse. Ve bazı insanlar diğer hayvanları çok seviyor. Onlar giderse onlar bayağı da üzülür. Her şey büyük bir sorunla patlar. Evet. Yani arazlar. Şimdi videoları göstereyim mi? Evet, lütfen. Tamam. Size şu siyah köpek karımı göstereyim. Ben bu köpeği gerçekten çok seviyorum. Gerçekten her gün parka çıkıp onu yediriyorum. İsmini Karam koydum. Gerçekten görebiliyorsunuz. Videoda bir kara delike benziyor. Video oynatabilir misin peki? Tamam. Aferin Karam. Evet. Ye bakalım ye. Aferin ya. Aferin Karam. Hadi oğlum ye. Oo. Ye aferin. Oo. Niye yemedin? Hı? Tamam. Şimdi de minicik bir pisi kucağımdayken bir videosu. Merhaba baba. Ben de bu sevimli
kediyi seviyorum. Çok sevmiş gibi duruyor seni. Aha. Ama tırnaklarını böyle çok derine batırıyor. O yüzden senin montunu aldım. Ama sen bugün kedi yatılmış mont giyeceksin değil mi? Evet. Çünkü bak görüyorsun bir kedi. Ve şöylesine pisi olsun mu? Olsun. Kucağımdaki kedi. Olsun. o. Çok sevdi onu. Ama size bir şey söyleyeceğim. Bak nasıl yattı görüyor musun seni işte? Uyusun. Kucağıma bu gelince böyle diyorum kendine. Tam vakti geldi. Çünkü böyle batırıyor. Evet. Bak kurtardık işte o tırnakları. Tırnakları uzun. Eşortmanın içinden geçiyordu. Çok güzel bir kedi. Gözleri kapalı görüyorum. Evet çok sevdi seni ya. Güveniyor sana. Tamam. Şimdi burada karımı yedirirken neredeyse 2 yaşındaki kardeşim ve ben, o da bir erkek biliyorsunuz. Gösterebilir misin? Tam görelim. Tamam. Evet. Aferin. Yedi mi Deniz? Hav yedi mi köpek? Tamam. O bir taneydi. Bu da buz gibi kar havasında ben karımı severken bir videosu. Hadi çıkalım. Oo, çok soğukmuş hava gerçekten. Aha, buz gibi kar var. Sen kayabilirsin ben sana söyleyeyim. Ayağın kayar. Benim yine 2 kere daha kayabilirim. Bana gelsin. Dur. Tamam. Bu da güneşli bir havada karımı severken bir videosu. Sanırım. Ayakları birazcık kahverengi, açık kahverengi ama vücudu gerçekten bir kara delik. Evet. Son olarak çok sürpriz bir şey var galiba değil mi? Onu görebilir miyiz? Bundan sonra Özel bir tane. special olan. Tamam. Bu mu? Evet. Arkadaşlar, Kırklareli'ne gittiyseniz bu yeri biliyorsunuzdur. İstasyon. İşte bu istasyonun başı var ya, şurada sucukçuyu görüyorsun. Şurada aç bir köpek vardı. Sürekli beni takip ediyordu. Ben de diyordum ki bu niye beni takip ediyor? Babam da diyor ki belki acıkmıştır, susamıştır. Bakkaldan salam aldık ve su aldık. Göstereyim. Salamı görebiliyorsunuz. Köpeğin ağzındaki pembe şeyler. Ama yani köpek öyle bir acıkmıştı ki, bayağı da acıkmıştı değil mi baba? Evet. Şimdi ne yapacağız? Suyunu da içti. Salamını da yemişti Evet. değil mi? Çok sevmişti seni değil mi? Sonra Aha. teşekkür etmişti. Evet. Tamam, şimdi ne yapacağız? Şimdi artık güle güle diyebilirsin Tamam. bence. Güle. Son bir mesaj vermek ister misin? Aa. Tamam. Bye okey. bye. Bye bye.